¿Cómo funciona el molino MF5000? Esta es una máquina reforzada para moler forrajes y granos. Está equipada con martillos para una trituración efectiva y uniforme. Además tiene zarandas para regular la harina en fina, intermedia y gruesa. Y también tiene llantas para facilitar su transporte. Su funcionamiento es muy sencillo. Tiene una tolva de entrada por donde entra el forraje o grano a moler y una tolva de salida por donde deben colocarse los sacos para recibir el material molido.